Diyos sa manay langitan, Kasya na kami. Diyos anak na ng isalakang tilubong, Kasya na kami. Diyos Espiritu Santo, Kasya na kami. Santuan mo na Trinidad na may salay nga Diyos, Kasya na kami. Santa Maria, Ikakaasin na kami. Santa Ngay na Ati Diyos, Ikakaasin na kami. Santa Virgen Dagiti Virgenes, Ikakaasin na kami. Inane Jesu Cristo, Ikakaasin na kami. natin na Diyos na grasya, Ikakaasin na kami. Inaana Dalus Unay, Ikakaasin na kami. Inaana Tekpel Unay, Ikakaasin na kami. Inadikat na ano, Ikakaasin na kami. Inadikat na tulawan, Ikakaasin na kami. Inaana Immaculada, Ikakaasin na kami. Inaana Dungo, Ikakaasin na kami. Inaana Kaskas daw, Ikakaasin na kami. natin ang babat patigmaan, Ikakaasin na kami. natin manamarswa, Ikakaasin na kami. natin ang isalakam, Ikakaasin na kami. natin Santa Iglesia, Ikakaasin na kami. Birhen anak nun panunot, Ikakaasin na kami. Birhen na pagtandang, Ikakaasin na kami. Birhen na daydayawin, Ikakaasin na kami. Birhen na manakapalin, Ikakaasin na kami. Birhen na mapagtalkan, Ikakaasin na kami. Birhen na manangaasi, Ikakaasin na kami. pagsarningan pilintek, Ikakaasin na kami. lulot isirib, Ikakaasin na kami. unti ragsakmi, Ikakaasin na kami. baso tisingpet, Ikakaasin na kami. baso anapili, Ikakaasin na kami. baso dinay sa gudaya na degusyon, Ikakaasin na kami. o sa anay langitan, Ikakaasin na kami. Ore ni David, Ikakaasin na kami. Ore Amarpil, Ikakaasin na kami. Raya Balitok, Ikakaasin na kami. Asa Titulag, Ikakaasin na kami. Anong Pilangit, Ikakaasin na kami. Palatok Tibigbigat, Ikakaasin na kami. Kaya lagi di masaksakit, Ikakaasin na kami. Hindi lagi di managbaso, Ikakaasin na kami. Hindi lagi di naladingi, Ikakaasin na kami. Hindi lagi di Kristiyano, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Angeles, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Patriarka, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Profetas, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Apostoles, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Martires, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Confesores, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Virgenes, Ikakaasin na kami. Raya na lagi di Amin na sa Santo, Ikakaasin na kami. Raya na naitawa di namulitan ni Titawi da Basul, Ikakaasin na kami. Raya na naiulis sa dilangit, Ikakaasin na kami. Raya na tinasampan una ya Rosario, Ikakaasin na kami. Raya na tikapya, Ikakaasin na kami. Cordero de Dios, ang ikat ka rin mas basong Panginoon. Pagkawalan na nakamaaw. Cordero de Dios,